Udah. Untung aja ya ada pompa yang harganya ini cuma 5 ribuan. Kalau enggak, aduh, ini pas gembos di rumah, lagi bawa ke bengkel tambal ban kan jauh. Pompa tambal ban ini memang penting banget ya. Jadi kalau buat teman-teman, Anda harus punya pompa mini seperti ini untuk jaga-jaga kalau ban sepeda motor atau sepeda goesnya itu gembos di rumah tiba-tiba. Pompa mini ini tuh harganya sekitar 5 ribuan ya kalau nggak salah. Mumpung turun bulan ini, dan ini langsung kita taruh di jok bawah aja seperti ini. Nah, tinggal kita bawa kemana-mana. Oke, ingat, pompa mini itu penting.